Je me sens heureuse dans notre nouvelle maison, même si le travail ne manque pas. Voyez notre cadette, elle a l'âme basse. Et elle est si stupide qu'elle est contente de sa malheureuse situation. Tu ne me pries pas de t'acheter quelque chose? Puisque vous avez la bonté de penser à moi, je vous prie de m'apporter une rose, car il n'en vient point ici. Où est mon bateau? Votre marchandise n'est plus à vous. Le tribunal en a décidé ainsi. Je suis donc ruinée. Comment honorer les cadeaux de mes filles? Je ne vois personne, mais je ressens une présence comme tout ceci est étrange. Je vous remercie, Madame la Fée, d'avoir eu la bonté de penser à mon déjeuner. Que vois-je dans ce jardin, ces magnifiques roses? Je vais en couper une pour Belle. Tel était son souhait. Vous êtes bien ingrat. Je vous ai sauvé la vie en vous recevant dans mon château, et pour ma peine, vous me volez mes roses, que j'aime mieux que toute chose au monde. Il faut mourir pour réparer cette faute. Je ne vous donne qu'un quart d'heure pour demander pardon à Dieu. Monseigneur, pardonnez-moi, je ne croyais pas vous offenser en cueillant une rose pour une de mes filles qui m'en avait demandé. Je veux bien vous pardonner, à condition qu'une de vos filles vienne volontairement pour mourir à votre place. Ne me raisonnez pas. Partez, et si vos filles refusent de mourir pour vous, jurez que vous reviendrez dans 3 mois. La Belle, prenez ces roses. Elles coûteront bien cher à votre malheureux père. Je vais tout vous raconter. Je vous assure, mon père, que vous n'irez pas à ce palais sans moi à la rencontre de cette bête. Je ne vous laisserai pas mourir. Vous êtes bien bonne. Ah, ma fille, je suis à demi-mort de frayeur. Croyez-moi, laissez-moi ici. Vous partirez demain matin et vous m'abandonnerez au secours du ciel. Peut-être aura-t-il pitié de moi. Je suis content de votre bon cœur, la Belle, la bonne action que vous faites en donnant votre vie pour sauver celle de votre père ne demeurera point sans récompense. Vous me chagrinez, la bête. Je voudrais pouvoir vous épouser, mais je suis trop sincère pour vous faire croire que cela n'arriverait jamais. Je serai toujours votre amie. Tâchez de vous contenter de cela. Il le faut bien, je me rends justice. Je sais que je suis bien horrible, mais je vous aime beaucoup. Cependant, je suis trop heureux de ce que vous voulez bien rester ici. Promettez-moi que vous ne me quitterez jamais.
Je pourrais bien vous promettre de vous jamais quitter tout à fait. Mais j'ai tant d'envie de revoir mon père que je mourrais de douleur si vous me refusez ce plaisir. J'aime mieux mourir moi-même que de vous donner du chagrin. Je vous enverrai chez votre père, vous y resterez, et votre pauvre Brett en mourra de douleur. Non, je vous aime trop pour vouloir causer votre mort. Je vous promets de revenir dans 8 jours. Vous y serez demain au matin. Mais souvenez-vous de votre promesse. Vous n'aurez qu'à mettre votre bague sur une table en vous couchant, quand vous voudrez revenir. Adieu, la belle. Ma fille est revenue. Que tu es belle, comme tu as l'air heureuse. Oui, père, la bête est une personne très bonne. Va voir tes sœurs. Elles seront heureuses de te revoir. As-tu vu notre sœur? Ses robes sont resplendissantes et comme elle est radieuse, nous sommes malheureuses et pauvres. Ma sœur, il me vient une pensée. Tâchons de l'arrêter. D'ici plus de 8 jours, sa sotte bête se mettra en colère de ce qu'elle lui a manqué de parole. Et peut-être qu'elle la dévorera. Vous avez oublié votre promesse. Le chagrin d'avoir perdu m'a fait résoudre à me laisser mourir de faim. Même je meurs content puisque j'ai le plaisir de vous revoir encore une fois. Non, ma chère bête, vous ne mourrez point. Vous vivrez pour devenir mon époux. Dès ce moment, je vous donne ma main et je jure que je ne serai qu'à vous. Hélas, je croyais n'avoir que de l'amitié pour vous, mais la douleur que je sens me fait voir que je ne pourrai vivre sans vous. Belle, venez recevoir la récompense de votre bon choix. Vous avez préféré la vertu à la beauté et à l'esprit. Vous méritez de trouver toutes ces qualités réunies en une même personne. Vous allez devenir une grande reine.